Аварагасул хӀадис буго: «Бищунго нужер лъикӀав вугила, бищунго пайда цӀикӀкӀарав». Гьанже пайда цӀикӀкӀараб кид букӀунеб? Пайда букӀуна, мутагӀадиябги букӀуна, лазимабги букӀуна. МутагӀадияб пайда буго цогидасе щолеб пайда нилъедасан. Гьанже лазимаб буго гӀицӀго нилъедалъун чӀолеб, дие пайда бугеб, цогидасе пайда гьечӀеб. Лазимабги мутагӀадиябги. МутагӀадияб буго цогидазеги щолеб, лазимаб буго цохӀо дидаго чӀолеб пайда. Гьанже гьаб как бай абунани кин кколеб, дица балеб как кин кколеб мутагӀадияб абун, гьелъул цогидазе щолеб пайдайин абунани, диналъул вацал, мисалалъе босун, тӀоцебесеб иргалда нилъеца алхӀам цӀалулеб мехалъ, гьениб абула: «Игьдина сиратал мустакъим». АлхӀамалда жаниб буго. Гьанже «игьдина» ниж тӀоритӀе абулеб буго. Сиратал мустакъим. Ай, битӀараб нухде дуца ниж тӀоритӀин абулеб буго. ТӀоцебе гӀадамазе нилъедасан пайда щолеб, нилъеца дугӀа гьабулеб буго, ниж тӀоритӀе абун, жамгӀ гьабун, цо дун гурев киназего. КӀиабилеб, нилъеца ташагьуд, аттахӀиятуялда жаниб абула: «Ассаламу гӀалайна ва гӀала гӀибадиллагьи ссалихӀин». Гьанже салам нилъеца гьарулеб буго, ай, киналго гӀибадал, киналниги лагъзал лъикӀалщинал. Гьанже гьел данде къала киналго зобалаздаги ракьалдаги ругел Аллагьасе рокьулел цинги лъикӀал лагъзал. Гьел киназего абулеб буго гьарун. Аварагасде, гӀалайгьиссалату вассалам, битӀулеб буго салават. Гьеб кинабго жо жанибе бачунеб букӀиналъ, гьеб кколеб буго, диналъул вацал, мутагӀадияб гӀибадатлъун. Как, нилъеца балеб как, гьеб буго киназего нилъедасан пайда щолеб гӀибадатлъун. Гьелцинги гьаб фарилдаяб как ккола бищунго гӀибадатазул хирияб гӀибадатаздасан. Гьеб мутагӀадияб букӀиналъ. Гьелцинги бокьараб цогидаб ишги мутагӀадияб, нилъедасан цогидазе пайда цӀикӀкӀунеб, гьеб Аллагьасда цебе хирияб буго, диналъул вацал. Кинаб дуе къваригӀун бугеб, кинаб дуца тӀаса бищараб, гьеле гьеб букӀине буго, лазимаб гьабунани дуего букӀина кири, мутагӀадияб гьабунани цӀикӀкӀун щвела дуе кири, диналъул вацал.